أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره، ومن مساوئ أعمالنا نستغفره، ونستعينه بنيل الرضا، ونستمد لطفه فيما قضى، وبعد. اللهم إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد من أي مخلوق سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، ثم الصلاة على الحبيب محمد من جاءنا بالبينات والهدى، صلى عليه دوما سرمدا وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Watukufu ikao ngamridungao wakati nda unu, rikusudio usiku wa leo unu rihadisi nukta pvoko yo muhimu hakuu, niyo ngayuzisiwao ni wananyasi hakuu, na nde nukta yasuhubiana ne akika. Ikao akika inu, inu ndzima harumwa ze suna za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yazithibitisha ili ridjodjokana wana wa twabia ndjema, wana wa malezi, wana ikao ngwadjohisha izo ikao ndo wambiwao. Ni akika inu Mtrume haifanya waye, arudi haisuniya hena Muislamu yaifanye. Ne sibabu mndo mkayo ndo wahe mwana. Ne sibabu yani nde malezi mema yahe mwana. Ili haina mwana ikao ndo yafanyiwa ye neema nyi tukufu inu, mwana uwo ukana miza nyindrwadji na rahana yatsufanyiliwa. Ok, aswili akika inu, inde nationalité ya haina mndru Islamu. Haina mwana ikao kadjafanyilwa akika, ilo gari ikao kalitsina makartasi. Na haina gari ikao kalitsina makartasi, ilo le parson ndziani ilo tsorengwa ni gendarmerie. Apvo haina mwana ikao kadjafanyilwa akika, ye uka karibu na shetwani hakuu, rahana mwana ikao hahundru ye bahati ndjema, hafanyiliwa ye akika. Ye akika, haina mwana ikao kadja akikilwa, ye kashafi mbaba yahe maudu ntsihu ya kiyama, eka itsoka ye mwana mwendo mbepvoni. Pvenga pvireri hukana she izingirihu ikao nde sha tsongeze malezi yahe mwana Mkomori haswa yalo mayi, re uliyo Komori, re uliyo manga, ndo ke suna inu rirantsi. Apvo rarantsi suna inu, wana ngwadungwa malezi mandrwadjina ikao tsi nde malezi ya Usilamu, na izo zontsi pia ngaritsangao sisi wababa, ngaritsangao sisi wadzadze, na nasi wadjomba. Ukale mwanadamu nguhafiliho. Ya ukale mndru mshe nge mziro, iladhimu yakentsi ya préparer akika he mwana, sha ngutwaliyo dala ula mwezi wa fukare, ngutwaliyo djeleho. Au djaliho. Izo ndrongoo mbili ikao kazina uwaswilisha pvapvo hanu, tsi ndawe mbaba tsi nde mwana. Na pvwe akika inu dini uifanyao, itsongeza we malezi yahe mwana haho yake malezi mema. Na akika ini inu rahani ya haina mndru Islamu. Apvo leo yeni yatsundra bahati yaifanya wakati yalo mtiti, ye udjo hifanya kenge mndru mndru hazi. Hena mndru ke ukadjafanyiliwa djana, hauka mbaba kadjakana nafasi, au mbaba kadjako djuwa, sho wakati ikao ndo wapara maizi ufanyo hazi yahaho mndru udjo djifanyiliye akika yahaho. Na akika, ye khatwari ndo kapva hainu, alhamdulillah, harumwa mujtama Komori, wandru wendji ngwairambuwao. Ifanyishihao she khatwari ngiridinge tilo harumwa protocole ya kimila. Kapvo ngo paro hirimu yahaho, wadjo fanyiliya akika yaho, na pvo tsi nde namna iyo. Wala kuna udjuwa leo, ngofanyo akika, uifanya hama linkwebela maele la mila nantsi. She akika inu yonesiwe tartibu ni Mtrume Muhammad, ye namna ladhimu rifanye, ritartibishe, ili rihundre marunda ne ze adjiri zahe akika inu. Uka randzi Mtrume hafanya waye, arudi hamba kana namfanye, apvo mndru nguelewa ho muhimu ne daraja ntukufu yahe ye akika inu. Pvwadja swahabu ha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mwengoni mwa usiku, hamwambia kaya: أمير المؤمنين، إن ولدي ضربني. Mwana hangu haniuwa. Pvahe Umar hashangaya, mwana haho hau mwana nkabu? Wallahi, wo mwana hangu namzaya haniuwa hata adjuse nkandu, hau napvo ya zimba zimba. Saidina Umar handzi hakovukasiwa pvala. Mwambia kana ngodjo dunga naye maudu mdje hunu mahakama. Baba ula hende nswabili waredjei. Ye mwana himisiwa, mbaba himisiwa, hauzisiwa hari huwa mbaba, hamba naam, tsimuwa. Kadjahana. Amir al-Mu'minin, wahukumu ye mahakama pvala kenge ladhimu ye mwana ula afungwa maha 20. Ya fermé. Eka havuku, arudi yafanyilwa idam, yapvulwa she shitswa shahe. Bahi baada ya hukumu le mwana hamba lengo ndo yafungwa, mwana hashemeza, haka uhambia Umar ibn al-Khattab kaya: أمير المؤمنين، أوليس للأبناء حقوقا على أبويهم؟ E mwana katsina haki usoni mwa mbabahe? Sha bahi ndo tsoka pvo baba la, mwana ngena haki nne. Ze haki zozo nne ka ndzima yapvo mbaba kadja itekeleza, yapvo hadhulumu ye mwana ola. Hamba indazi, hamba haki ya handani, ndo humtsungulia mdzadze wa twaa, mdzadze wa malezi. Kangololo, kuno tsenda one kawe mrenge na makartasi ya Shifarantsa, ngudjo urenge nda Farantsa umlole. Tsi ndapvo. Kuno wona ke mndru oyi katsi mlolo, hangona nafasi. Sha nge ladhimu utsahe mwanamshe ikao, ngudjo ka wa dini, ili leo inu, ola mwana ndo yazalwa pvala, sha ngudjo ka mwana wa dini, haka ngudjo renge malezi mema ya mbabahe. Pvengi hamwambe kana ya handani nge ladhimu wo utsahe mdrumshe wa dini, kainu ardhi wendo wawale marindi. Ne hina wakati watsaha ardhi ya urale. Wawalale tili lahaho, na be kwa shile ikame, shotsoha mbamba. Shina wakati watsaha ardhi ndjema, wenda weiwala mndri mwema, bi idhnillahi taala, wo mndri watsoheya mwema. Yo nde handani Mtrume amwambi, ay Umar. Hamba ndo mndru mtsungula mdzadze mwema. E ya pvili, ndo mndru akike mwana wo ika hazalwa, sane, utsahe mbe, awe mbuzi, he kiasi yahaho, umakike mwana. Hambe ya raru ndo humsomese ye shiyo sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. E yaani humkaze dzina la kiislamu. Bahi, hotimize ndrongoo zinu zo nne, e mwana ule hakausha Umar ibn al-Khattab, hamba kamulapviyo Amir al-Mu'minin, ka wallahi al-azim, zinu ndrongoo wazamba pvanu zo nne, kapvatsi ndzima babangu yifanya pvanu. Hauka handani hatsunga mdzadze hangu yakondzaya, mdzadze hangu wa majusiyan, ya uabudu yo mndro, utsi muislamu. Eza pvili hanikaza khanfisau, na khanfisai wo ndo uwambi wa ho mndro. Ya raru, ntsudjuwa akika ishwe ndrini, wala ntsudjuwa sho ishwe ndrini. Babangu ihondzaya. Hatsonirenga hondji ya akili, hanika mbuda na mbuzi hana zinyama, muhumdunga nda hondze redjei. Lafu mi uona. Eka mbuzi haraya haumbe, mbaba ivuri haraya urenga mbuda haireme. Yo nde malezi ndo nayo, zo kweli usiku wa djana, tsikhtalifene na mbaba hangu, tsirenge mbuda tsimreme, ndo, haka ntsudjuwa itsonda izo. Umar ibn al-Khattab hapveshe convocation ila, e mahakama ila hayanyambwa pvapvo, hakaushe mbaba mkane wende wadjire me mbuda iyo. Ndaye wawesha tsi nde mwana woyi. Apvo harudi harenge haki anike mwana, hauka ndi zila haki ya ladhimu azifanyile mwana, kadjazifanya. Na mongoni mwayo ndi akika, ya uka leo ya mtsindzi wo mnyama, e mwana woyi. E akika shinu hindri. Akika hiya shatu, yo mbuzi ikao, tudhbahu, yo utsindzwa, yaumu sabi'i, ntsu ya fukare. Mwana hazalwa, montsi mbili, mwaza tsi ntsu ya fukare, upvatsahe buzi dume djema, lastahiki mwana haho, ulitsindze, ulinike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Iha namna mbili, utsodjuwa ulitsindza, utasadaki, ulihanyise, utre kilo, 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 unike majirani, utasadaki. Mbapvi yabaki unende ne mdrumshe no wana. Ngodjo djuwa upasha hula mna mna kosi ufanya, ndiyo radzo ya haku hunu. Ngodjo djuwa upiha, shahula isho, utsindze mbuzi iyo, wandru wakentsi pvala wandru wale, hena wandru wadjo udja pvala wahanyise groupe, groupe wakentsi wale. He adabu ne mastehi, wale shahula shila, wadjuhe wendzao. Inde namna ya akika, namna ikao nde ya hantsi wao. Na tsi mpaka itsoka nde ntsu ya fukare. Kedjo kiri kudja hedji préparer. Sheikh hatwarindi ni ndo uka ya akika, inu mongoni mwa ze ndrongoo ikao zidja zitolwa ne mila. Uka ridjari hantsi usiyo. Haswatan eka mndru alola daho kuu, ayi daho la ada. Yapvo badala uka ufanye akika, sha ngo tsindzo usiyo. Usiyo ule kutsantsize mdrumshe, wala kutsufanye ze mtrume hamba, sha ngo uniko wo mdji wahe bwana harusi, warenge nde wali, mdrumshe akantsi pvala dola mfamanga no tabi harumwa uziro wahe. Ila mongoni mwe khiyana ikao nge ifanyishiha yapvo. She asuli pvo itsindze, ila inuni yake inu akika. Imbe ila. Uihanyise mafunvu mararu yapvo. Ledzima ulinike utasadaki. Ledzima utowe hadiya. Ledzima uhantsize mdrumshe akentsi pvala do hulele undradziwa inike mwana hahe ye hino. She hakika yo mongoni mwa ze hatwari ne mafuhumu ya pewu rilo nayo. Ikao ngaritowa isuna ya Mtrume swalla sallama. Retiya ndrongoo zindrwa djina. Kudjwa mba ikao nga préparo malala ya mwezi wa fukare. Ikao ngalipvi hora lizihi djana za mapesa. Izo mbuzi ndraru. Ndjo wakikiya wana wararu, hau hule mbe azihu djana, urenge mbe iyo wi tasadaki. Okay, djumkiniya. Mndru ngena wana wane watsanu, kadja paro akikiya. Hau ndrwe nafasi hau ndru mbe, ngudjo urenga mbe ndzima, wakiki wana haho wontsi piya. Apvo sa uwanike na sunna ya kiislamu, apvo sa hutiyo wana haho harumwa ere ya dzuwa kiislamu. Yo nde mana kwehena mndru ikao hafanyiwa akika, yeka kadja paro ya mnazini ya ungu ha mbili mbili. Sha Mnyezi Mngu waye ya humhifadhi. Kadja paro tsotondo ha mbili mbili, ha mbili ndraru, ya sabu ntsi Mnyezi Mngu ya humhifadhi, asbabu ni akika. Pvenge apvo akika irendeha ukana inu mongoni mwe mifunguo mema. Wana lo madele nkahunu, ero wana uze twabiya zahao, ne malezi mapeu, lando kangela djuko isi kadja fanyilwa akika. Hauka hena mndru ya fanyilwa akika, pvahamba respect ya kidini, ya kukaniyo. Hauka randzi hanu niziwa randzo utitini. Dini, hatsoroho mbani hula haufanyiwa dini, ya udjuha ne malezi mema la yontsi piya. Rwalo hunu hele bange ne mvinyo no mswalata ne ze phobie no batani, mndru ngo elewa kai, wala kapvadja fanya akika. Kena mndru ya fanyilwa akika, bi idhnillahi taala, ya udjuha he malezi yala, ya djuha nayo, hendelea Mnyezi Mngu hambarikiya kheri. E hikima yahe akika inu hindri, mtrume hakwisuni ya zabari hindri. Ye aswili akika inu yo sunnatun muakkada lil qadir alayha, udjo shinda. Ntsi farudhi. We kudja hundra, kuno enda wahibe wa akike mwanaho. Eka uhundru ngodjo, sha karina udjo amba kandja hundra, kaleo ngauna mezi shenda ya kamili, mndru ufanyo hazi. Pvanu utsufanya hazi na, msamahani. Ka mimi ndja shinda na hundra. Sha wo mndru ika ngofanyo hazi hina mwezi tsorenga ratshi uziye. Ho waswili mezi shenda, izo zihwi shenda. Wo mna mbuzi mtiti. Baada ya yapvo djo angaliye ka hundru ziraru kaza pvo hau zingapvi ufanye 15 ule mna mbuzi wa akike mwanaho ili wandze mwana. Ndi mahaba ya kweli. Eka leo ngwandze mwana, mwana hake mwana, yapvo farudhi mwana uyu mdundziza ze ndziya ika ngudjo shinda yake mwana. Sha eka kudja mdundziza ze ndziya za ukaya yake mwana, yapvo hakika uli hasara, ardi mwana wola farudhi ya utriye harumwa uzinga manyifu, hama ndo ye wo mbaba hahe wa idjuu. Pvange inu sunna muakkadan min awliyai lmaulud, harumwa ye madhwamana wahe mwana wola. Apvo tsi mpaka ni mbaba bahi. Ye mdzadze ngauna nafasi. Udjo utowa leo nike mndru maka hule mbuzi ra akike mwana. Ye mbaba nde ulo ne nafasi, nde mna yi. Apvo kedjaka inu haki mpaka mbaba bahi. Sha hena ulo ne nafasi, ye udjo utowa le funvu la lazimu pvanu ili wa akiki mbaba nde ulo na mathalan, ye udjo utowa e nafasi iyo. Ili wandru wapvitse ye sunna nyitukufu ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam yinu wodju. Liqawli nabi swallallahu alayhi wasallam, waka Mtrume ngwambo kendri ni kullu ghulamin, haina mwana yazalwa, rahinatun biaqiqatihi, ye akika ngiyo rahana usoni mwahe, hata mpaka itekeleziwa. Maha mengo mine ngudjo akiki. Wakati wahundre nafasi, dji akiki wewe, nge udo akiki wana wahaho. Hauka wazee wahatru, wenshi harumwa uhayati udziro. Wenshi harumwa crise. Kwadjenshi wakati hama nde unu pvalo nafasi mbapvi. Epvenge, ena mndru ulona yakini ya uka kadjafanyiliwa, mndru na sana yadjifanyiliye, arde mahaba mema ya lazimu ndo mndru sana yafanyiliye hata mwana hahe, ile mwana yakena malezi mema. Epvenge, kullu ghulam, haina mwana, akika ngiyo rahana usoni mwahe, tudhbahu anhu yawmu sabi'ihi. Idjo utsindzwe ntsihu ya fukare ikao ndo yazalwa, wa yusamma, yakaziwa le dzina ntsu iyo, wa yuhallaq, kapvula zenyile. Namnadje? Eka leo wewe usa utsindzi mnyama unu, usiku unu uwo, nge lazimu upve mwana ula zenyile alo pvitswa dju hahe. Uzitria harumwa wizani wa dhahabu wangaliye. Eka zidja gramu, apvo ngo usoke gramu ya dhahabu iyo ralinga, ralidzihu zili uzitowe, uzitasadaki tsena. Umkaze le dzina ntsu inu, urenge dhahabu ila uitowe, utasadak lillahi subhanahu wa ta'ala. Inde namna itartibu ikufanyiwa. Usiku unu uwo, ngandzilo usiku ufanyiwa akika, ngompvuwe zenyile zahaho, utriye zenyile zila harumwa wizani wa dhahabu. Eka zidja gramu ndzima, utowe ralidzihu zili za dhahabu, tasadak lillahi subhanahu wa ta'ala. Kazidja nusu ya gramu, nde namna iyo. Ngozise namna dhahabu iliyo. E dhahabu ingiyo kilo, gramu ralinga zihu zili, mathalani. Yapvo zenyile wazipvuwe mwana, zadje gramu, ngodjo towa itasadaki heze gramu zahe, ze ila, umkaze le dzina lahahe la mstahiki pvala, sha Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba kendrini, إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم. Ngamdjo do upara maudu ntsihu ya kiyama he madzina hanyu no wana hanyu, فحسنوا أسماءكم. Namlekeze madzina ho wana hanyu. So ishiya ka ngamdjo para Govinda, ngamdjo para Vijay, ngamdjo para tsidji ndopvi, urenge ukaze mwana haho. Hau Ronaldo, hau Ronaldinho, tsidja. Tsunguwa dzina ikao we mwana ngudjo djuha, ya ureke ngu para Abubakar Siddiq, ye waka mndru indri, waka ndi mndru muaminifu wa mwando Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Ye ukaze mwana haho, ukatsaha shekhi fulani, Shekh Ibn Taymiya, Shekh Ibn Bazi, shekhi fulani. Umkaze le dzina lahe mwana haho, hauka wakati le mwana yadjuha hundre malezi mema yala, ngudjo iwa hado ka mndru indri, hado ka namna fulani. Ngudjo ende hata wasile malezi yala. She hakika madzina riyakazwa hunu. Mendji ngotsobwa journal pvala, hundru le dzina landzwa pvala la kishinwa, urenge ukaze mwana, kutsutsa udjuwe e maana hindri. Na le dzina lihana taathir. Ladi mana Mtrume swallallahu alayhi wasallam ko badile madzina. Ngapvo wandru wa maha 80 nda wasilimu, Aba Huraira, hakana maha 70 takriba, hau 60, sha ho silimu amba upara ndo, amba mupara Abdu Shamsi, mi nde mndru mwa hele djuwa, Mtrume hambadili, amba randzile we Abdurrahman. Hamshadjile dzina la. Ngapvo maswahaba wasilimu, wado parwa Murra, minyongo, Mtrume yawabadili. Ndo ka hako shanje madzina. Apvo esa duka wanu Mtrume nge pvanu, ngapvo wandru wendji hunu wadjuwa badile madzina hunu. Kawo madzina ika yatsokaziwa basi, he hawana fusi. Sha kadjakaziwa kidini, kadjakaziwa kikomori, wanu hata shikomori randzi, watsoka madzina hunu Mshangama, Mdohoma, Mngomndri. Yo madzina kawo mfaida hunu wakodjuwa, kawo Mshangama tsu yangamani, we Mngomndri kanu mndri mlewe, we Mdohoma udjodjo homa, yo madzina ika uwa yakazi he maani, namna kwelewa. Apvo ngapvo shiwe shiparao أجمل الأسماء في الإسلام. Nde madzina mema ya kiislamu. Wandziha madzina 500 ya mwanamme, 500 ya mwanamshe, ili mndru ende atsungwe dzina apvo, tsahine faida, ye maana hindri. Sha hakika madzina rakaza hunu, madzina ika una khaswatan wananyasi walio manga. Unu wandru ika uhakika wayo mtamantini haku. Wana waliho wontsi pia dja pvanu, kutsuisha dzina la kiislamu, wala kutsi dzina la kikomori, randzi. Sha wala kaza Jean Paul, wala para Jean Paul deux, wala kaza fulani, haina dzina ika ngwaono maslaha, ngwayakazao wana hawo, wana waradi wadjuhe madelenka, wadja maudu wadoshe meza, ke mwana, ye mwana, ye mwana, ye mwana, ye mwana, amenyeha, na rumombe dua, na rumzunguwe, kanodjo uzungulwa. Hele dzina linu ika ndo walo nilo, yo ndrongoo ika Mwenyezi Mungu katsuzikaliya radhi hata. Ebe nge hakika, undo uhayati mwema wahe mwana. Hakika, nde malezi mema ikao ye mwana yefanyiwayo, ngudjo kana malezi mema, ne hikma nda yinu, Mtrume swalla sallam ngamba ukendini. من الحكمة, mongoni mwa hikma ya hakika yinu, شكر نعمة الله, ndo shukura Mwenyezi Mungu. Ndo para Abdillahi. Pvahangu ndo washenji wale dzina lahaho ne mwana ndo para mbaba fulani. Yo neema ulazimu ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala handani. Alhamdulillah. Ndani siku ndo lala mavalani, apvaha tsenga mdru ndo mina mdrumshe. Alhamdulillah, yo neema. Ye neema ya pvili ndo ka Mwenyezi Mungu upve mwana, udje udo para mbaba fulani, kapvatsi neema nkuu rahani iyo. Lazimu mdru ishukuriye, na pvo mdru ushukuriye zitrendwa. Sha tsi uka alhamdulillah tsi zaya. She shukura ya handani nda yinu, uka ndo ushukuru Mwenyezi Mungu, unike mna mwana mtukufu woyi, على نعمة الولد، والوسيلة لله عز وجل في حفظ المولود. Ne wasila hawe ndziya ya uka mwana uyu yahifadhwihe, ndo kendini, ndo humkaza dzina djema, ili uke na riaya idjo ka ndjema usoni mwa mna mwana mtukufu waho. Menge hakika, inu mongoni mwa ze ndrongoo muhimu ikao zizimi harumwa mujtamaa wa Komori. Be she ngazandzo zila muha pvasa, alhamdulillah rabbil alamin, sha raha kasushila zadunge suna hena mna ladhimu. Kena mdru ngufanyo. Hakika kapvadja ha dua ya usoma. Karwenda kentsi pvala, apvo narusome wasila, narusome Tayyibal Asma'i, narusome Yasin. La, raba hakika shunsha hula. Rwende wakentsi wale, wombe dua. Zihisa. Sha kapvadja ha zindru tsa zila ze hantsi wa nesu na kana msome zindru fulani. She wa Komori heze itikadi zao ka sha pvo radja pvanu ratsina ritsosoma ndru fulani. Iyo hikma, sha kayitsi harumwa ye suna ya Mtrume. Kandru wadosoma zindru fulani, randzi gandru we hakika. Hakika unu mlo shahula. Ya risoma pvanu handani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba يطعمون الطعام على حبه, ka harumwa ezo ze koni si hakika. Inde aye ko handiswa handani yapvo. Ne hikma he ayinu kidja ko djarimwa hakika. Sha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu mongoni mwa siku afunguze ntsihu ndjeu. Nde mwezi 13, 14, 15. Bahi, ye magharibi apvo yahadja hakantsi yafunguwe, hata isho mwango uremwa. Hamba من أنت, ewe ndo? Hamba mi maskini, mi nandza ndzo mi ndru nile. Ali bin Abi Talib hambia mdrumshe ka ya Fatima karingisha lo mnike mwana, mdru wo yali. Inga ritoko funguwe ndi hamba mnike yali. Hamnika fungu hali. Wanu abadji walala. Wadjuhe ntsu ya pvili tsena, rudi wafunge tumila tsena. Umwango uremwa pvo magharibi ngwandzo wafunge mbe ndo ba mimi yatima. Amba renga umnike yali, warenge madji wanu. Yadjuhe ntsu ya raru tsena, nde namna iyo, iyo, iyo. Wafungwa hata magharibi, umwango uremwa, be mdru ndini, amba mimi asira, mi mdru mwenda na ndziya. Tsina pvanu pvo henda ndzo be ndru nila, amba renga umnike. Hali. Ntsu zila zo ndraru walale na ndzaya, bahi ntsu hani hapviri ngondo msirini. Darasani pvo tasi, Mwenyezi Mungu asise aya yinu. Konese daraja ho wandru watukufu, ndo wandru ikao يطعمون الطعام, waulisa shahula, على حبه, na pvala ngwashandzao. Waulisa ze maskini, ndo lamlise handani, ne mayatima, ndi wa pvili, وأسيرا, ne mdamu na ndziya. Ezinu wakofanya sababu ndini, إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Zinu karidja kofanya ridje ridovumiziwa, sha rikofanya ili rihundre radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Menge mnungu elekana, hakika unu mliso shahula, hautaraji rehma ya Mwenyezi Mungu bahi, na ulindiya nkuliyo ndjema zahe mna mwana ikao ndo wamfanyiliya ye hakika ila. Ama ze ahkam za hakika, سلامتها, neke umnyama utsindzao ndo mwema. Mwenyezi Mungu hamba ukana, ولا تيمموا الخبيث بالطيب. Au, ولا تتيمموا الخبيث منه. Mtsibadilize ndjema neze mbi, تنفقون منه. Mwandza mzitowe, ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا. Na pvwe mwado andza mnikiwa zo nyinyi mdjo sinya uso. Apvo eshe inyama ika udjo shubutu ushitowe. Ushipvehe harumwa mpaha mwazi, sho ni swala de mushitowa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ale neema, wallahi, mongoni mwe neema ushukura Mwenyezi Mungu, ngasina maha mili miraru pvanu. Mdjini hunu, haina wakati pvadja udhiya, ngapvatsi ndzo mbe ntsanu, ndraru hata mwaha djana pvatsi ndzo mbe 12. Kazidjapvehwa ni Warabu, sha wanadamu wele wakana mndru hayata wasiputsi. Yapvo hata hakika inu ngari amini yokana. Wanadamu wendji, mana watsuko ifanya, kwadja kuirambua ho ukweli wahayo. Sha ngwatsuisha hakika, hunu yokofanywa hakika ndiye hafa. Ena mndru wa mararu ya hafa, tsuwa hiya lwamba hindru, wende kwa hakika wa hunu, ili ritso mlamba hindru na ndzinge yafe. Sha kapvadjaka namna ukaleo na rimfanyile, aripva hindru shifaro hakika na hakika la. Ya hakika wiyo she, iyo ndiyo de dini, sha kapvadjaka hakika. Ya ukaleo mndru yafa, ado tsindzwa mnyama, ye tsindziwa la. Tsi nde namna iyo. She mndru ukana muo. Hata bali mwana ika uhafu kabla ya ntsu mfukare, ika hakiki wawo. Sha be kwa hafu. Baada mezi mingapvi, weyo akikilwa. Inde akika ya dini, sha tsi nde hakika ila kaunde radzoya, tsaha mbe mtsilivu, itsindziwe mndru mara rola, litso karimle mba indo randzi, apvo ratsuka riwahiri lempa ha mwandzi ya hahe. Pvenge akika inu dini, ya ladhimu hakika iredjei harumwa wanadamu. Mndru adjifanyile programu, kaba mndru mshe Samira, na nihentsi barnamaji hangu hata nishinde. Sha utsi hentsi dalula mwezi wa fukare, ili hena mndru atsodjuwa karandzi wala lene mndru mshe haho, leo ndo mwezi wa fukare waho. Hakika ngapvo ndrongoo za kitwabiya mbi, ikao hakika zirende ha baada mangizo na mendru ahula, ngazidjisao. Haudjuwa huprépare djaliho la maguni mfukare ya ntsohole na kadha na kadha na ngozi beho, urentsi akike djoko tsongeze mwana haho yake mwana, mwendza malezi na adabu na mastehi. Pvenge haina mnyama ika mndru udjuwa hudhwihi, mndru udjuwa uakiki. طعامها وإطعامها, ili mle, ardi mliso wandru djina. Reka ngamfanyo mabwaniso yanu, kanga ratsungo hivi hanyisa rinike wandru, baada karitsondza ripvesha hula, ho wakati, kapvatsi wakati, mfano wandru ngwao manga. Wandru zafanya kika he mwana. Kuno kodjuwa hama wakati mada unu. Wo wada, ndrongoo tsitanganyihe. Wodjo djuwa utsindzo mnyama unu, uhanyise mafuvu ya ladhimu, unike wandru. Ka, renge kilo, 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 bali nzamba, baba kiwensi le mndru mshe no wana. Tasadaki, majirani, unike na hadiya ya wandru wa nusu, mafuvu mararu. Ledzima, nguhentsize mndru mshe, ledzima, utasadaki majirani, ledzima, utowa hadiya, wandru wahule, yo, ndele bwanyiso ikao la sharia la ladhimu, haula rikufanya, yo jaiz, ritsindze, ripihe, rilekeze. Wadjipare wandru wadjo kentsi wala wale, rimombe dua. فيأكل منها أهل البيت. Shahula shila wala wandru dahoni wale, randzi. ويتصدقون, ardi ritowe swadaka ho wandru djina, ويهدون, ardi ritowe hadiya ya ho wandru djina, ikao ngwao hule, no ili wadjuwe ke mwana wiha hakikiwa, ili isuna inu itsambaliye harumwa wanadamu wontsi piya. يستحب في العقيقة, yo sunna harumwa akika, e mwanamme yatsindzwa mbuzi mbili. Ka mwanamme ndiye yazalwa, na mumtsindze mbuzi mbili, mwanamshe mbuzi ndzima. Kur'ani irambia kana للذكر مثل حظ الأنثيين. E mwanamme yo hundre double harumwa e mwanamshe. Yo tsi nde harumwa e mirathi bahi. Sha bali hata harumwa le dziwa, wanazioni ngwarambia waka wa tarbiya, ngwamba ukana hata le dziwa harumwa le bele la mdzadze. Ye mdzadze yaza mwanamme le dziwa luka nde double, ye mwanamshe luka nde ndzima, nde ndzima ba. Apvo eka mdzadze wahe haza mwanamshe, le dziwa luka ritili 50 mathalan. Sha eka haza mwanamme luka ritili 100. Yo hikima ya kimungu, ka mwanamme ye ula zindji, hau ye uhamwa zindji, zo hikima Mnyezi Mungu yaze hantsi. Na zindji paro djiri Turki. Ka Turki pvaparo za wandru. Iho, apvo waza, wanangu wazalwa wendji, wazalwa hantsi lapitali pvala. Na he mdzadze wale hena mndru ngena besoin ya mwanamshe, na mndru amba mi wangu nde mwanamshe, ngu nde mwanamshe, ngu nde mwanamshe. Sha baada ya ate docteur hata pvanyezi numéro kadja ya kaza. Sha baada ya djunduo djindji, wapara mndru fundi pvala, hadja hawa hukumu pvala, mbala mhimi randzi, si shidani. Ewe uzende, mwanamshe, ewe mwanamshe, mhimi randzi. Na mumapvime le dziwa riwone. Bahi baada watrilwa harumwa ze mashini pvala, mbe ulona le dziwa la double, wundi haze mwanamme. E ulona le dziwa la simple, wundi haze mwanamshe. Basi hasome aya inu hawambia ka للذكر مثل حظ الأنثيين, apvo re le dziwa, re mirathi, re zontsi pia, mwanamshe ndeze. Ye uka nde ndzima, mwanamme aka nde double. Zanu ngozi shitsa pvala hamwemweu, wala arenge mwanamme, wala arenge mwanamshe ndza. Kena mndru ngena besoin he mwanamshe. Sha Usilamu udja uwasisi pvontsi, kwadja vurana, kwadja ikhtalifiana. Pvenge, mwanamme ye utsindzwa mbuzi mbili, ye mwanamme ye utsindziwa mbuzi ndzima, hadithin sahih, yarengwa ni Imamu At-Tirmidhi. Ne ntsihu ya fukare inu, ndo usiku ikao le dzina ngalikaziwao. Apvo na ngosiku waza ngauna le dzina wewe, sha kutsulibaini. Wotsulidziha ukanilo pvala. Udo djuwa le dzina lahe mwana, kama mdjo mkaza fulani, fulani, fulani. She ntsihu ya fukare ndo usiku ikao ngodjo, baada wandru wala pvala mndru ula amba le dzina lahe pvala ke mwana we randzi leo tsi mkaza, ye ndo Abdurrahman, randzi leo wenu. Wandru wadjuwa le dzina randzi pvala. ويحلق, rimpvweze nyile pvala, rizipvime, rirenge gramu heze nyile zila ritowe, itasadaki, baada yapvo rimkaze le dzina lahahe, apvo risa rimtare muhifadhi. Mwana hama ndo yi, ye uhifadhi hani Ummi Sibyani, ye mndru waho watoto mne mna radzeya, ye mwana wayi husomnike nationalité yahahe ya Usilamu. Mwana wayi ngudjo ushafi maudu ntsihu ya kiyama ika hafu. Sha eka kudja mfanyile akika, apvo husahuli hangamize mwana wayi bo mbaba, arditsi baikano hushafi maudu ntsihu ya kiyama. Naam. Yo sunna baada ya rasa ramkaza le dzina. Amma kabla yapvo, mwana woyi, kabla ndamba ngarandzo mwana woyi yakena twabiya ndjema. Hata adjo uzalwa, ye ladhimu yawadhiniwa hupande wa mwana mmeni hahe. Ukimu hupande wa mwana msheni hahe, رجاء أن يحفظه الله من أم الصبيان, ha utarajia Mnyezi Mungu amhifadhi ne mndru waho watoto. Mwana woyi hazalwa upara bo mbaba, ndiye pvala mkaze le dzina lahe, la siri la honda wina ina Mnyezi Mungu. Umwadhani upande wa mwana mmeni, ukimu upande wa mwana msheni hahe. Apvo mwana woyi, insha Allahu Taala, ngondo yake harumwa hifadha, usoni mwa mndru waho watoto, ili yavuke ne shari sha shetwani. Hauka shetwani, randzo wakati mwana yazalwa, au yahumdjiliya pvanu pvala. Hata djusa pvontsi hamsasanya pvala. Mana usaudja hunu ngodjoona. Yade mana kwa kapvatsi mwana paro zalwa yatseha. Hodje tso shemeza. Ayi, tsikodja hunu. Hake nguelewa, kainu hawa ndziro. Shetwani ngumsasanyo pvala, meka pvanu wadja pvanu ndjo pva nafasi, damina mpaka mpakani. Menge uhimba pvala mwadhania, aridi humkimia. Ndo pvahanu pvathibiti kamwe udjo wadhani, baada ya adhana yahe swala. Yesi wa Komoro djari hantsu kana la, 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 tsi ndapvo. Kasita kikaswandza hwendjeza. Na mndru lolo hunu, waswili pvo mwangoni pvala, pvampaka ndro wadhani randzi ngandjo dahuni randzi. Ani idaraja ya ukale unga rimrengo mwanamshe, rimwaswilishe sawa ne swala. Ya ukale mpaka wadhani wa randzi nge ukatela nge mdjiye. Ridjuha ridjuwe ya système iyo ni hakika ketsufunga tsana no usilamu hata mbapvini. She mwana eka hazalwa yo sunna. Mwana woyi rimwadhani yo pvanda mwana mshe, mmeni, rikimu pvanda mwana mmeni, ha utaraji rehma ya Mwenyezi Mungu ahifadhi mwana woyi, mwana woyi yavuke ne shari shahe, ye Ummi Subyan. Pvehe ridja ribadili pvanu, sha si wadhani kamwe ngudjo dahoni. Ili pvuhana na ndopvila. Hari pvale ngarudumbizo ema zetwani. E mwana, e mndru mme yalola randzi hali, yalode ni mndru mshe. Laka mndru mtoda honi ya yembese. Okay, kala mndru mdjwende usiku ya kwenda handani, mude mwa wadhani pvala. Shi hakika zinu protokolati zehantsiwa, ili leo zilekeze ula mujtama wahatru, shi hakika kaitsufunga tsana ne sunna mtrume hata pvapvinu, kaidjathibiti harumwa hadithi ya mtrume, ya uka mtrume haparo wadhani ya mndru akwenda yalole. Ngapvo zinu ngo zandru hamba, kandru walolana. Izo tsi ye sunna yonesa, izo ladhimu riwaombeleye, sisi kamwe ngariwabaliyao rende, sha rikhalife sunna ya mtrume, inde mana rawaswili daraja inu. Mana hakika hasa tasi wa Komori. Rawaswili daraja ya hukale ntsi rilo nu unu, ndapvo rakhalifu sunna ya Mtrume swalla salama, be Mtrume hari rantsi be shetwani mswarifuniho, mwende na mnikondo ndo mandzao. أن من ولد له مولود. Mtrume ngwambo kendrini, hadithu marfu, apvo ndo kenu hadithu sahih. Hina mndru ikao hazaliwa ni mwana itsoka yontsi pia. فأذن في أذنيه اليمنى, hamwadhania le shisho dume. وأقام اليسرى, hakimu le shisho laho mhono mshe, لم تضره أم الصبيان, yo uhifadhiha ni mndru waho watoto, kadolulumiwe namna ila ya fumba maye, ya samontsi. وإذا فات السابع, eka ntsu ya fukare yupviri kudjashinda undre bakhti, waakike mwana waho sha utsirentsi. Angalia ntsu 14, angalia ntsu 21, angalia mwezi wa raru, angalia mwezi wa fukare, beshe mwaha, beshe maha 20. Ngodjo djo waakike mwana woyi. Ngodjo djo wakati apvaha inu tsaho wende ngawe manga. Hundru mapesa, upvahule mbe udje waakike mwana haho رجاء رحمة الله. Ili utarajie rehma ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hauka owarizaki wadjaka ne nafasi ya uakiki. Haze taabu, he maisha madziro, ho wakati, apvaha Mwenyezi Mungu agoboleze neema yahahe. Apvo mndru hakika utsuhundra mapesa, apvasa inu, wo wandru wandashiri lo Komori. Shi wananyasi hakika walio manga ngwalatsao chance kuu. Waka mndru ngundjilio 20 millions za mapesa hadja halola pvanu. Haduwa za ralizihi 10, hau zo 20 za hula mbuzi ya twahirishe mwana hahe. Liransi. Mndru ngudjuo ukana mbe ya maili hadjuhali hi harusi, mathalan, haduwaza zihi 30 za hula mbuzi ya dhuhi, ya hule mbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Epvenge watukufu, ngaso wakati ya ladhimu redjo ha Mwenyezi Mungu. So wakati ya ladhimu ruzise kweli dingosi. E kweli ndapvi, ili ritsahe kweli inu ridunge. Tsodja ritso dunga botsi hunu hata na tsatsi ngarono zidjiri wanu watsungo vubwa djau hama mndru vubwa fi baharini. Wandru wesa, ngarudinda ralamu heiho. Oka الناس نيام. Wanadamu wontsi pia nganyi harumwa ruku, shi wakati mdjofa ngamdjoenda mwalamu heiho. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Ngamdjoendo ha Mwenyezi Mungu, ngamdjo pvonishwa ni ndrongo ikao kamdjako zifikiri. Epvenge keri rilamuhe randzi hunu. Riuzise haki ya Mwenyezi Mungu ridunge, riuzise batwala ritawe, ili ridjo djo vuka. Hauka eka karadja dunge kweli dingosi, wakati rilo nunu, sha ritso dunga le pvondese namna inu, ye suna ya mtrume ripvondese rirentsi pvontsi, rentsi haki ya ladhimu rinde mbio ritsahe, idjo mkini ha ngaridjo udjitsa. Ne iyo nde hakika. Ngaridjo udjitsa duniani, aridi ridje ridjitse maudu siku ya kiyama, hauka ritawe kweli, ridungu ye batwala. Amengi hautimizi. Hakika inu, inu tsi suna ya bêtise. Sha inu suna ikao nge ladhimu idje itwahirishe. Pvane mana riamba ukana ngasina madelenka 100 homdjini hunu. Hau madelenka 200, yo liste ya wandru ikao kwadja hakikiwa. Sha ina mwana yaka hakikiwa, na risuangalie wana wahe mafundi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ngarono malezi walo nayo. Tsi nsoma nde mafundi watiti, nde mafundi watru. Hauka ndini wao randzi djana wakodjuwe suna inu waifanyilwa wana hao. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wana warende ama tranquille, idunga. Epvenge he système radunga inu, Apvaha inu ya akika asa yapvenuha, harumwa wandru wontsi pia mashababi, alhamdulillah, jazahumullahu khair. Baha, kaitsushinda yapvitsa mwezi, mezi mili, rahandro djaparo akika ya mwananya ndzima tsuka wontsi pia, ili andro liwatsashiye rehma, na maghfira, na msamaha, na nkuliyo ndjema zaho wana, ili wana wanu wakena malezi mema, yadjoka mahmuda. Sha, hauka pvanu wanazioni wa malezi wamba ukana pvahe ya tarbiya, iparo tarbiyatun maksuda. Na tarbiya ghairi maksuda. Na tarbiya maksuda, hiya alladhi yatalaqaha al-insan. Yo ndiyo ikao mwanadamu nguipariso min khilali marahilihi ta'limiya. Haula msomo yasoma, hende shioni habila kata ngorengo. Sha ngapvo tarbiya ghairi maksuda. Malezi ikao kudja kusudi bo mbaba. Yaundayo ika nguyapariso min khilali taamulihi ma'al akharin. Nguyapariso no wandru. Sodjo koda hunu wakati, haishiye mwana, mba upo mbaba hwedja, ula mwana wa mza, tsuparo mambazi na ngozila. Sha hazishane mwana hidjira na arenge hula hontsi pia tsanganya hadja nguza mbondzi yani, halafu yo nde malezi kwa yo athiri mujtama haku. Na karino djo fungo wana hatru na madodo ya zitranda, sha fardhi rwabule mondzi yani, wazunguliye, wadjodjo urongoa we lugha ya kweli ya shikomori, sha na rwafanyile za ladhimu malahoni, riwa akiko malahoni, riwafanyile ze dua za ladhimu malahoni, ili wana wanu wadjuhe na malezi mema ikao, kwanu ritaabisha leo wala maudu, bigina rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarinike ze kheri zahahe na no utukufu hahe, yadjaaliye ze ndrongoo ikao ndo razamba pvanu, keri zamba harumwa emiyo yahatru, yindjiye harumwa emiyo yahanyu, ili Mwenyezi Mungu yadje yarinike marunda yahe akika yinu, ri akiko wana hatru, rwalo watiti, rwalo wahuu, ili ridje rihundre shwabaha sha Mtrume swalla sallam, kasi mongoni mwa wandru ikao ndo ramathilisha suna ndzima mongoni mwa ze suna za Mtrume. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والعفو منكم. وعليكم السلام. Suala dzima laho hakika inu, hauka Wakomori wele ukaya she nyama shuka shungulwa shiba, wandru utsanganye ngozi, wandru watsinde atsibe ngama, wandru wasisi, zikahandza éclaircissement harumwa upande uwo, ili benulie. Swarafa yahayo, mtsindzwa hasho, ya hori lawo, ritsungwe shiba, ritsitsondze, ritsi, voilà. Hakika pvanu, pvanu ngekao zo urfi, karamba urfi zo madzoweya. Shi hakika, mndru kano udjo utsindza mbuzi, raha edja nyenya shiba. Yo tsi kweli. Sha ndo kane kayiri. Kapvatsahwa mndru ikao, ye muhandisi wa utsindza, ili atowe ze mbingu wo. Yili kayiri. Sha kedja kapvo kweli kahungu heshe bashi mwana ngudjo nguho pvanu pvala. La. Yadi intikadi ya shikomori. Mndru kano udjo utsindza mbuzi ya kamili, keka yungu ya tonyu, ngedjo ndjo nyungu nidje. Keno udjo ndja nyungu nipishihe. Sha pvo ngedjo ndjo nyungu nipishihe, sha mpaka yungule. Pvo nge ila kidja thibiti harumwa suna. Yo kari kahungu ashibe, mwana ngu heshiba shila. Eka mndru tsi magama mdzihezi ba ma mwanadamu wa kamili ndo ya, la, kapvatsi difera farka baina ya mbuzi kawaida na mbuzi ya akika. Sha ndo kane kele utsindzo. Ngeno uhodari wa unyungu. Oba yo kapvatsi ya mushkil, ndo wale kawaida. Kapvatsi yoka, ati ngwe shiba. Tsele yo ngwe shiba. Tsi sahihi. Ngapvo suala tsale la djabano la uzisa ukaya ye mndru uliyo manga ngudjo djuwa yapvehe mapesa Komori, wamfanyiliwa, yafanyiliwa. Naam. Haku, haku. Suala tsale la djabano. Naam, haku, hauka pvanu. Uliyo manga. Hauka pvanu aswili, pvanu wandru walio manga, hutowa zakatul fitri Farantsa, unike mndru 5 euros. Kani hula mradi. Na pvo ezi ra mndru Komori pvanu udjuwe sati ile Lailatul Qadri. Farantsa kuno udjo utsindza mbuzi hula likandrwa warudi muhazina dja kentsi wale. Sha hunu mndru udjo para kanga pvo yake kahunu hula likwa hula mdjo djibiwa, ndiye ala shukuru Mwenyezi Mungu. Yo ndi zandzi wao, ndo kale woye ulo waye, yahimide Mwenyezi Mungu, wange yo nde kayiri iyo. Ndo kale wo, upvehe zo 20 zaho pvanu, hau zi 30, zitsindzwe mbuzi, kana mni yake, kana mni wana hangu. Au hule mbe, hule mbe. Ina mna pvo kolo ngo hule mbe ulihe harusi, hule mbe pvahu akiki, nda uno wana haho. Yo ndi yadjuka kayiri. Sha tsuka mpaka etso fanywa mangala. Keridje ifanywa pvanu. Wakati hwandru walwandru wahuta djuma tsuna mendru ya hala. Ikao ifanya hunu ye mafadhila ngako aziyad, rahani ikao ifanya Farantsa. Apvo re udhiya, keri witsindze pvanu, re akika, keri wifanye pvanu, re zakatul fitri, keri wifanye pvanu. Hata ngapvo jamiyati zilio Farantsa iho, ngwendjilo zakatul fitri, waipveha hunu. Idja inikwa mamaskini hunu, wakati hulo wandru walo wahutaji. Rahana iho. Oh, jazakumullahu khair. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا على كافة المؤمنين. اللهم بارك لنا في الأولاد وبارك لنا في الأموال وبارك لنا في الأرزاق وبارك لنا في الأعمال. اللهم افتح لنا الأعمال وافتح لنا الأرزاق وسهل معيشتنا وافتح بيننا بين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. واصرف عنا هذه الشدة بحق لا إله إلا الله وبحق يا الله، يا الله، يا الله. والحمد لله الذي أعطى من استجاب له مخرجا. Mwenyezi Mungu nadjaanliye hena mndru ikao nge pvanu nwarishiliao, na ulo harumwa tabu Mwenyezi Mungu azitowe, walo wawade Mwenyezi Mungu awanike unono, ulo na tabu za hazi wafungulie hazi, ulo na tabu za makartasi Mwenyezi Mungu awanike makartasi ya kheri, ulo na tabu ya ndrwashe waruzuku ndrwashe wa halali, ulo na tabu za wana Mwenyezi Mungu awape wana suluhivu, wawazaya Mwenyezi Mungu bariki wana hawo, wana walo wakaidi walo wapvo yapvo wasuluhishe. Mwenyezi Mungu towo wade wape watsambalia harumwa dunia yinu. Mwenyezi Mungu hifadhwi mdji wahatru ne hena balontsi pia. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. وصلى الله على محمد وسلم والحمد لله. جزاكم الله خير. شكرا لكم.